Ми тае нуналлы шуыса нимамы бесерман календарьмес. Каждой страницаяз татын рисовать каремын, суредамын кыӵе ке но бесерман обряд. Озьыен, толшор портмаськон вакыт бере, сое вожо толэзь шуыса нимамы. Пиналъёслы валэктэ Балезино ёросысь Юнда гуртысь бесерман лулчеберетъя центрен кивалтӥсь Надежда Сидорова. Татын гыро дасян толэзь, март. Бесерман фольклорын бугыръяськыса, улэм-вылэмзэс санэ басьтыса, вераськон манерзэс чакласа, дырпусэз кылдытон уже пыриськисьёс, нош со тодосчиос, бесерман калыклэн азьветлӥсьёссы, толэзь, нунал нимъёсты выльысь малпазы. Кылдытӥсьёс пӧлын Надежда Сидорова но. Тэнькал, легитъёс, мынам арлыдъем калык, адямиос, со ми тэнькал тодӥсько, мон зэм но, мон сыӵе командаын, кытын ваньмызлэн милям одӥг цель, одӥг малпанмы, милям бесерманъёсты ӝутоно, и ми уж мынэ, и вань результат, и соин ик эшшо но, эшшо но, эшшо но тыршкем потэ на бесерман калык понна. Дырпус нырысетӥез бесерман кылын потэм «Вордчам адьёс» книга бере ик кие вуиз. Кык изданиослэн кичӧлтӥсьёсыз Удмуртиысь калык писатель Вячеслав Ар-Серги но бесерман огазеяськонлэн Яр ёросысь Вордча гуртысь ёзэтэныз кивалтӥсь Рафаил Дюкин. Шумпотӥськом, что бесерман кылын книгаос потыны кутскизы ни шуыса. Тани кык изданиосмы потӥзы, книга но календарь. Оскиськом, ужмы азьлань мыноз шуыса. Пиналъёс, тӥни милеместы «Ваньбуро» фестивале ӝуаме, Юкаменский ёросэ ӧтемын. Ми мынӥськом отчы 11-тӥ пельчкон толэзе. Ужез азьланьтыны нош мылкыд сёто нылпиос. Соос вылэ черод выжоз кылзэс нуыны. Юндаысь «Чингыли» ансамбле ветлӥсьёс туннэ ини кырӟанъёс вылын волято вераськон кылзэс. «Чингылиослэн» кивалтӥсьсы Надежда Сидорова нош ачиз но та нуналъёсы бадӟым концертэ пыриськыны дасяське. 2019-тӥ арын со «Элькуновидение» вожвылъяськонын вормиз. Толшор пумын солэн Ижкарын суперфиналэз ортчоз. Таяз радэ кырӟанэ чылкак мукет пуштросо луоз, но бесерман шӧм пырто, шуэ. Мукет сямен мон туэ возьмато асме. Ӧй тод, кызьы калык вералоз, оло будэмын, оло будэмтэ мынам кыӵе ке но творчествое, мар-а шуод, но 30-тӥ вожо толэзе, зӧк нуналэ, мон витисько тӥледысты, мынам висисьёсы, учкисьёсы, яратӥсьёсы, «Элькуновидение» конкурсын. Светлана Добрякова, Василий Хохряков, «Иворъёс».